إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer e ser, dan so sazes san limit, kan li finn desann Koran, li finn desann li an premie etap, pran depi dan Lawhil Mahfouz, li vinn ziska lor sa lesel ki nou pe trouve la. Sa se so premie etap. Se lamem ki linn desann dan Laylatul Qadr. Se sa lanwit lamem la. Sa lanwit ki li sot dan Lawhil Mahfouz, li desann, li vinn lor sa lesel ki nou pe trouve la. Baytul Izza. Apartir de la, pou li vinn lor later, se la ki li finn pran 23 an. Vedir, parfwa, ena bann etap, bann evennman, bann sirkonstans ki arive, ki tel ayat desann. Samem ki dan din nou apel li sabab an-nuzul. Nazala, yanzilu vedir desann. Nuzul vedir ladesant, sabab vedir rezon. Sabab an-nuzul vedir lor sa evennman la, sa ayat la finn desann. Lor sa evennman la, sa soura la finn desann. Li pa neseserman tou soura oblize ena enn rezon ki fer inn desann. Li pa neseserman tou ayat oblize ena enn rezon deryer la ki fer inn desann. Me ena ladan ki atraver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, atraver bann sahaba, kan zot rakont evennman, answit zot dir Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa soura la. La nou kone, lor sa evennman la, sa ayat la finn desann. Me evennman la inn arive, ayat la inn desann. Nou pa servi ayat la zis pou sa evennman la. Nou servi so lalwa zeneral, nou. Nou servi so lalwa zeneral. Me kouma nou dir, inn bizin ariv enn bahana, inn bizin ariv enn rezon ki fer sa ayat la finn desann. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan masjid, li lor minbar, li dir avek so bann konpagnon, dan sa lanwit la, enn soura finn revel ver mwa. Soura Nasr, Iza jaa nasrullahi wal fath. Li dimann so bann konpagnon, ki ete sa? Ki vedir sa? Tou res trankil. Dan sa moman la, enn dimoun pe plore dan masjid. Pe plore dan masjid. Letan gete kisannla sa? Abu Bakr radiyallahu anhu. Li dir, "O Abu Bakr, kinn arive?" Li dir, "Ya Rasulallah, sa soura la pe fer nou kone to pre pou kit nou pou ale." Li fini konpran li. Sa soura la pe fer nou kone to pre pou kit nou pou ale. Efektivman, apre kelke semenn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya. Donk, sa soura la finn desann pou ki rezon? Pou prepar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o Muhammad, to mision akonpli aster. To mision akonpli. Linn vinn direk pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wi, non? Linn vinn direk konsernan li. Me selman lakoz zis pou li, nou pa pran sa ki Allah finn dir nou ladan kont, non, nou pran kont, nou. Me selman inn ariv enn rezon ki fer sa soura la finn desann, e koumsa, ser frer, ser, kouma nou dir, ena plizier rezon. Letan zot desann aster, zot desann lor bann sirkonstans, lor bann evennman, oubien Allah finn desann enn soura. Me letan ariv le moman pou konpil Koran. Nou tou, alhamdulillah, nou kone Koran finn et konpile dan lepok Abu Bakr radiyallahu anhu. Se kan finn ariv enn lager kot boukou bann ki memoriz Koran finn mor, Omar radiyallahu anhu vinn avek Abu Bakr radiyallahu anhu, dir li, "O Abu Bakr, nou konpil Koran. Antan ki to kalif, mo pe propoz twa, mo pe konsey twa, konpil Koran, fer li vinn enn sel kouma zordi nou ena." Abu Bakr radiyallahu anhu get li, dir li koumsa, "Kouma to kapav dir mwa fer enn aksion ki profet mem pa'nn fer? Kouma to kapav dir mwa, fer enn aksion ki Profet la mem pa'nn fer? De la, kan zot get bann bienfe ki ena, parski ena dimoun kapav dir, "Ou be konpilasion Koran mem enn bida. Pa ti ena dan lepok Profet sa." Fos. Konpilasion Koran, li vinn enn fasilite pou oumat la lir Koran. Koran la ti deza la, li. Li ti deza la. Me selman ki'nn arive, ser frer, se ki li ti an bout, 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 bout. De la, zot get parmi bann sahaba, par exanp, Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, zot get bann kriter. Bann kriter, enn, li bizin enn kikenn ki Quraysh, vedir inn sort depi Makka. Vedir li finn temwagn ladesant di Koran depi Makka, li'nn vini. Si pran kikenn depi Madina, li pa'nn temwagn sa ki'nn desann dan, malgre li kapav konn ayat la par ker, me selman li pa'nn temwagn li. Deziem, li bizin kikenn ki ti pe ekrir Koran dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem, li ti enn zenn. Katriem, li ti intelizan. Donk, bazan lor bann kriter ki zot rod bann sahaba, dir zot koumsa, konpil Koran. Letan zot al get lot aster, lot la dir, parey kouma Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Mo ti prefer to dir mwa bouz enn montagn, ki to al dir mwa fer sa kiksoz la." Zis pou nou al konpran ki kalite amana ena ladan. Ki kalite amana ena ladan. Apartir de la, kan finn desid pou konpil Koran, avan pran enn ayat pou met dan Koran ki nou pe trouve azordi, bizin de temwin, de, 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 de. Fodre de sahaba dir, "Wi, nou ti la kan sa ayat la inn desann." A se moman la ki konpil li la. Pou azordi ou gagn de vakabon vini dir ou koumsa, ou kone Koran koumsa, ou kone hadis, bizin aret pran kont. Ofet, tomem nou bizin aret pran twa kont. Tomem setan la. Parski get kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir bann dimoun ki finn ena sans de responsabilite anver sa din la, pou zot protez li. Zot pa'nn vini, to konn Koran par ker, ale vini lir, zot koumans note. Non. Nou bizin de sahaba ki temwagn ladesant di Koran, sa ayat la, sa verse la, sa soura la, to ti la sa zour la, toulede dir mem kiksoz, aster soura la rantre. Me selman, letan ariv ayat Koran ki trouv dan soura 33, soura Al-Ahzab, "من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر." Letan ariv lor sa ayat la dan soura 33, soura Al-Ahzab, parmi bann krwayan, ena bann rijal, bann vre zom, sa pak ki zot fer avek Allah la, vreman zot veridik lor la. Ser frer, le sousi se kwa? Sa ayat la, ena enn sel sahaba ki temwagn sa ki prezan. Enn sel. Bann ki temwagne inn mor. Sa ayat la zordi dan Koran. Konbien? Bann dir ena de la. Sa ayat la, ena enn sel sahaba ki temwagn sa. Sa ayat la zordi dan Koran, e pourtan nou dir kondision bizin de. Ti ariv enn zour, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti asize an konpagni de sa sahaba la. Enn bedwin vinn ar li, dir li, "O Muhammad, mo samo kote?" Profet gete, dir li, "To pa ti vann ar mwa sa?" Anfet, Profet sallallahu alayhi wa sallam ti aste samo la ar li. Li dir, "Non, mo'nn pret ou sa." Profet dir, "Mo ti aste ar twa, ha." Sahaba la net vini. Dir li, "Profet ti aste sa ar twa, ki to'nn bliye?" Res trankil. Li dir, "Wi, wi, wi." Li'nn pik enn kou, li'nn seye, li ale. Li ale. Leprofet get li, dir li koumsa, "To ti la sa zour la?" Li dir, "Non." Li dir, "Be kouma to kone mo'nn aste sa?" Li dir, "To enn profet, to pa kapav koz manti." Sinp. Li dir, "To enn profet, to pa kapav koz manti." De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "To enn temwin pou enn profet, to temwagnaz kont doub twa alor." Subhanallah, get depi kan sa? Leprofet dir li, "To enn temwin pou enn profet, twa. Donk, apartir zordi, to temwagnaz kont." Get sa kot al servi, ser frer. Letan ariv lor sa ayat la, li tousel ena sa. Bann sahaba rapel ki parol Leprofet ti dir, so temwagnaz kont doub, ayat la rant dan Koran, wi, non? Ayat la rant dan Koran. Sa pou montre nou kouma nou dir, ser frer, ser, get Koran kouma inn vinn ver nou. Me ladan, Parmi bann pwin a retenir, se kwa? Se ki aster kan bannla koumans konpile, zot pa konpil li dapre saki linn desann. Zot konpil li dapre saki azordi nou trouve. Premie soura, Souratul Fatiha. Deziem soura, Souratul Baqara. Trwaziem, me kouma sa? Kouma sa? Parski indirekteman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ansam avek zot, linn fini donn zot bann hints. Kouma? Kouma Koran pou ete? Kouma nou kone? Nou pran sa ki pli pre avek nou, inshallah, le zour de vandredi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Fajar, premie rakat, touletan li ti ena labitid lir soura Sajda, deziem rakat, li lir soura Insan. De lwin la, 1,32, 1,76. Me selman ki linn fini montre nou la? Linn fini montre nou ki demin soura Sajda trouv avan soura, parski kan nou lir Koran, nou bizin lir soura ki vinn avan dan so ran, answit nou lir soura ki vinn apre. Vedir demin dan premie rakat, mo pa kapav lir Qul a'udhu bi rabbin nas, answit deziem rakat, mo lir Qul huwallahu ahad. Si inn arive enn kout mo'nn fer erer, ok. Me konsiaman, non. Mo bizin lir soura ki vinn avan dan ran, answit mo lir, mem si li enn long soura, mo lir parti ki vinn avan la. Answit mo lir so lafin. Parey koumsa mem, ser frer, ser, dan Salatul Jumma oubien Eid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie rakat, li lir soura Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, deziem rakat, li lir Hal ataka hadithul ghashiya. Donk, li fini montre nou ki sa ki vinn avan, ki sa ki vinn apre, wi, non? Aster dan bann hadith ki nou kone, alhamdulillah. Kan dir nou kouma apre namaz, avan dormi, lir trwa Qul. Ki trwa Qul li dir? Qul a'udhu bi rabbin nas, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul huwallahu ahad, oubien li dir nou Qul huwallahu. Kifer li dir nou dan sa ran la? Eski nou ena trouv enn hadith kot inn melanz sa trwa la? Ler dan so lansegnman, li pe fini montre nou ki ran sa pou vini, wi, non? Konbien li fini ansegn bann la koumsa? De la ki bann sahaba inn fini konpran ki ran la li pou vinn dan sa fason la. Pa enn pick and choose sa. E dernie lexanp ki ena, se hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu. Parski la, nou koz inpe dan lafin Koran. Nou koz dan koumansman. Li dir, mo trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe debout, pe fer swalat. Mo'nn al fer wazou, mo osi vit vit, mo'nn vinn debout dan so gos. Dan namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so lame, fer mwa vinn dan so drwat. Sa se laprev ki dan namaz, kan ena enn kiksoz pa bon, ou kapav korize e ou fer ou namaz. Pa'nn dir ou tir ou portab, gete kisa ki'nn sone la, hein? Me selman kan ariv enn kiksoz konsernan swalat, oubien fer kouma dir demin mo fer namaz la, sa pe koumans fatig mwa. Mo avoy lame, mo tegn li. Mo tegn li, parski sinon toutlong namaz ki pou ariv mwa. Parski ena bann frer nou abitie trouve dan namaz, arive sa, zot bliye met zot portab lor silans. Sa lot dimoun la ki pli grav li. Ener to telefonn enn dimoun, ener, apar to enn non-mizilman. To pa panse li kapav dan namaz sa ler la? Ale, right, pa fer nanye. Aster letan sa sone dan mo pos. Ayo, dan namaz pa gagn drwa bouze. To gagn drwa bouze la, parski sa sonri la pe deranz enn masjid net. Tir li, to tegn li trankil. Tir li, to tegn li. Donk, ena bann mouvman ki vini, wi, non? Pa bann mouvman kouma nou dir, pou dres mont, pou dres ijab, so triyang par deryer, sipa li bien drwat par deryer, pou gete, sipa, sa pa sannla la. Pe dir twa bann bouze ki ena relasion avek to namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met li la. Li dir, mo'nn debout dan namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumanse Alif Lam Mim. Li dir, kitfwa li pou lir premie sipara la. Li koumanse Sayaqulu Sufaha, deziem sipara, deziem juz. Li dir, anfin, non, kitfwa li pou lir deziem juz. Li dir, li koumanse Tilka Rusul, trwaziem juz. Li dir, ale, pa fer nanye, dizon li pou lir Souratul Baqara. Vedir ki soura li lir konplet la, Souratul Baqara. Answit, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir soura Nisa, answit li lir Al Imran. Ki ofet ran dan Koran, se Baqara, Al Imran, An-Nisa. De, trwa, kat. Me selwi ki raport sa hadith la, li dir li lir Souratul Baqara, li lir Nisa, answit li lir Al Imran. Vedir ena enn kiksoz ki'nn sok li la, wi, non? Ena enn kiksoz ki'nn sok li. Be ki kiksoz kapav vinn sok twa, exsepte ki enn kiksoz to ti konn kouma li ete avan alor. Sinon, ti bizin trouv sa normal. Leprofet inn lir sa, inn lir sa, inn lir sa. Non. Kifer to'nn soke? Parski to kone ki apre Baqara ki ti bizin lir? Ti bizin lir Al Imran. Answit, An-Nisa. To etonnman inn vinn kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn al fer An-Nisa vinn avan Al Imran. Donk, lefe ki li al soke lor sa bout la, nou al konpran ki bann sahaba ti fini kone ki soura vinn apre ki soura, wi non? Zot ti konn ki soura vinn apre ki soura. E dernie bout, ant parantez, nou met li dan footnote, parmi bann kiksoz ki li bon nou kone, ser frer, se, parfwa ou kapav poz kestion, be tel ayat inn desann. Ale, soura Baqara pa'nn desann konpletman. Ok. Be kan enn bout inn desann ladan, kouma kone kot met sa? Kouma kone li rant dan sa soura la? Se Jibril alayhi salam, kan li desann larevelasion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "O Muhammad, sa ayat la, li rant dan tel soura, apre tel ayat, avan tel ayat." Koumsa li fer sa. Koumsa ki li fer sa. Se Jibril alayhi salam ki dir sa. Kouma nou kone? Enn hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, kan Jibril alayhi salam ti revel ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u r-rasula wa ulil amri minkum." O bann ki ena iman, obeir Allah, obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e bann ki ena lotorite lor zot. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa ayat la, e answit ena ayat ki dir, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah ordonn zot tou bann amanat ki zot pran, retourn li ver so propriyeter. Letan Jibril alayhi salam fini lir sa ayat la avek li, li dir li, "O Muhammad, sa li rant dan soura Nisa, avan tel ayat, apre tel ayat." Hadith ki trouv dan Musnad Ahmad. Donk, de la nou fini konpran ki kapav mem soura la long, me si enn bout ayat inn desann, inn kone kot sa pou li plase, wi non? Li kone kot sa pou plase. Ser frer, la cerise du gâteau, c'est quoi? Al konpran aster, sa dimoun ki nou dir pa ti konn lir la, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Konpran li bien aster. Sa Koran la desann an dezord, bout par bout. Li dan so latet, kouma li memoriz sa? Li pran sa an lord, li desann li. Ki kalite li bizin klas sa, parski li pa konn lir, pena papie zame divan li. Nou redir. Letan enn bout dan enn soura inn desann isi, enn lot bout inn desann, enn lot. Letan dir li, "O Muhammad," ki li copy paste la, enn ti mama Jibril, mo rod folder la, enn kout pou twa la, an, la, ha. Koumsa ki li fer sa, sa lepok la, la? Oubien dan so latet mem, li bizin kone, li pran sa ayat la, li met apre tel ayat dan sa soura la, parski li pa konn ekrir, li pena pou ekrir nanye la. Kisannla pli intelizan, los? Ki kalite so latet ti ete? Ki kalite so lintelizans ti ete? Ser frer, ou kapav al konpoz enn size, ou aprann bann sapit la an dezord. Ou aprann enn bout dan dy by dx, ou nek pran enn bout integration laba, ou nek pran enn bout simultaneous isi. Ou aprann enn bout dan economics, ou nek pran sipa tel ekonomi isi, ou nek pran micro laba, ou melanz tou, apre ou al konpoze. Ki ariv ou dan lexame? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma finn gagn sa Koran la? Bout par bout. Soura par soura, la si enn soura la divize an konbien bout, la si kan linn gagn sa bout la, la dan Madina, ki sa pou kontign aster. E li bizin konn gard sa dan so latet, pou ki kan li lir, li lir sa an, parski zame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lir Koran dapre sa ki Jibril alayhi salam finn amenn ver li, me linn lir li dapre fason ki li ete dan Koran. Nou pran zis enn dernie lexanp, soura Alaq, kan li dir, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Kan sa sink premie ayat la finn desann, ou kone so deziem parti kan inn desann sa? Apre sa, konbien soura inn desann? Soura Muddathir, soura Shuara, apre sa, tou sa, soura Wadduha, tou sa la desann. Li, li bizin gard soura Alaq laba la, li, dan so latet. Zis sink premie ayat. Kan so deziem parti vini, aster li aziste li laba. Lerla li fer li vinn 96. Lerla li met, li bizin klas tou sa la kot sa. Pena nanye an ekri devan li. Lakoz sa, ser frer, ser, mazine, vreman, pli gran dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala inn pli kontan, inn swazir, se Muhammad, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa, sete lintrodiksion de sa ki nou tande avek imam dan Fajr. Sorry, lintrodiksion inn inpe long. Dan namaz Fajr ki nou tande azordi, koumansman e lafin Souratul Baqara. Koumansman ek lafin Souratul Baqara. Donk, letan nou gete, Souratul Baqara finn desann dan Madina. Finn desann kot sa? Dan Madina. E pourtan, ena konbien soura finn desann dan Makka? Be li mem deziem dan Koran. Parski letan konpilasion inn vini, nou fini kone aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini donn bann hints ki fer. Parski ladesant, sete enn kiksoz. Answit, Koran vinn enn gid, se enn deziem kiksoz. Nou explik li par enn lot lexanp. Ou kone demin, enn lexanp, hein, nou pran enn liv Code de la route. Ou koumans li par pli ti lalwa ki ena konsernan motosiklet, so signal, so learner, so plak L, so nimero bizin flagran. Ou vinn avek lot lalwa ki dir konsernan loto, sa, ou ale koumsa la. Kan bann inn met sa, zot inn koumans travay li an lord koumsa, oubien zot inn mete, vedir nou bizin met lalwa motosiklet, loto, kamion sa. Be pou motosiklet, be pou loto, to bizin aziste sa. Pou sa, zot aziste tou an dezord. Me selman kan zot fer konpilasion, zot rod li dan enn fason ki li vinn pli fasil pou dimoun la. Koran, kan inn desann, inn desann dan sitiasion. Me selman kan li finn et konpile, li finn et konpile kom enn dimoun ki pe lir li pou li konpran kouma li pou viv. Kouma mo pou viv lor later, koumans par Souratul Baqarah. La to pou trouve kouma lavi inn vini. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala nou dir bien, ser frer, ser, premie lord ki amene dan Koran, lord, lord, lord. Ki premie lord? Premie lord ki inn desann, se Iqra. Sa la desann sa. Parski sitiasion la, sete kwa? Pe al koz avek enn kikenn ki zame inn lir la. Donk, bizin dir li Iqra, wi, non. Bizin koumans par sa. Me selman twa, antan ki enn krwayan, kan to koumans lir Koran, to bizin lir li antan ki pou dir mwa bann informasion ladan. Premie lord ki ena dan Koran, se kwa, ser frer, ser? Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nas, o bann dimoun, ador kisannla? Selwi ki'nn kre zot, selwi ki'nn kre bann ki avan zot. Premie lord ki ena dan Koran, se kwa? Se ladorasion enn sel Allah. Sa se premie lord ki vini. Donk, sa dimoun la, kan li pran an Koran, an lord li vini. Premie lord ki Allah donn li, se kwa? Se ladorasion. Parski mo pe lir pou gagn gid la, mwa. Premie interdiksion ki vini dan Koran, se kwa? Wala taj'alu lillahi andada. Pa met okenn asosie avek Allah. Premie interdiksion, se kwa? Pa fer shirk. Pa fer shirk. Ladesant, premie lord, se lalektir. Me selman kan to lir li antan ki enn gid, twa ki pe lir zordi la, to pe ekoute la, Allah pe dir twa, ador zis li. Premie interdiksion ki li donn twa, se kwa? Se to pa fer shirk avek li. To kontigne to ale, Allah subhanahu wa ta'ala ki donn nou. Nou pran, dan Koran, ena set plas ki mansionn listwar d'Adam alayhis salam. Set plas. Me enn sel plas ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." O bann anz, sertennman mo pou met lor later bann khalifa. Vedir khalifa, se pa reprezantan, hein. Malgre ki ofet kan ou gete dan bann Koran ki ena frer finn fer zot zefor pou zot amenn bann tradiksion, zot met li reprezantan. Se pa reprezantan. Khalifa ki vedir, se enn kiksoz ki ena zenerasion apre zenerasion. Khalaifa fil ard, vedir ena enn zenerasion, apre li pou ena enn lot zenerasion, apre li pou ena enn lot, pou ena enn lot zenerasion. Sa ki apel khalifa. Li dir, "O bann anz, mo pou met sa lor later." De la ki lintrodiksion de listwar de Adam alayhis salam vini. Kifer? Parski li dan Souratul Baqarah. Donk, mo pe pran depi Souratul Baqarah, mo pe vini. Lakoz sa ki konpreansion di Koran li inportan pou sa dimoun la gagn so gidans. Parski letan mo kontigne, mo pou al trouv, par exanp, dan lot plas pou remansionn listwar Adam alayhis salam. Me sa pou koz konsern so de garson. Si ti koz so de garson ar mwa premie, premie. Depi papa la, mo pankor kone, kifer ou pe koz so garson ar mwa? Kan tandi pa'nn koz Adam alayhis salam direkteman, inn koz depi lintrodiksion de Adam alayhis salam. Dan ki soura li bizin trouve alor? Dan Souratul Baqarah. Parski sa, aster mo pe koumans lir Koran la, mwa. Sa ki nou finn tande dan namaz Fajr, ser frer, se kwa? Se ki imam finn lir premie parti dan Souratul Baqarah. Answit, deziem rakat, nou pran li inpe koumsa, de rakat, enn rakat vreman spesial pou li mem. Zame li lir Souratul Baqarah mem. Non, sa deziem rakat ena enn partikilarite ki lezot rakat pena. Sa deziem rakat ki imam inn fer azordi la, li ena enn kiksoz partikilie. Pa, on dire, refer soz la, hein. Sa kapav dir mwa ki partikilarite sa ayat la ena. Pa bliye, kan nou poz kestion, se pa pou met zot dan piez. Enn, swa pou mo kas zot somey, parski mo trouve ena pe koumans fer lizie dou ar mwa. Deziem, mazine, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Jibril alayhis salam inn vinn ver li. Li kone, personn pa pou kone ki Jibril sa. Li kone li. Me selman kifer li poz kestion? Parski kan poz enn kestion, larepons pou pli res dan ou latet. Ale, partikilarite ki ena, ser frer, ser, se kwa? Se ki sa de bout ki nou tande dan deziem rakat la, vedir Souratul Fatiha ek dernie parti dan Souratul Baqara. Ale, Basawan, kontigne. Toulede finn desann anmemtan. Pa pou kapav ena, parski Souratul Fatiha enn sel fwa inn desann. Souratul Fatiha konbien fwa inn desann? Sa zour ki li desann la, sa ki nou tande dan deziem rakat la, inn desann ansam ar li. Jibril alayhis salam dir, "O Muhammad, eski to'nn tann sa?" Li dir, "Wi." Li dir, "Ki ete sa?" Li dir, "Mo pa kone." Li dir, "Se de laport ki'nn ouver dan lesiel ki zame inn ouver avan." Li dir, "Ena de anz ki'nn vini, de anz la zame inn vinn lor later avan." Pou montre nou zis so larive avek sa ki pe amenn li, tou spesial la, non? Wi, non? De la, li dir li, "O Muhammad, enn la pe amenn Souratul Fatiha ek lot la pe amenn lafin Souratul Baqara. Pena enn dimoun ki lir sa ayat la ki li konpran, exsepte ki Allah donn li sa ki li'nn demande ladan. Ki Allah fer nou vinn parmi sa bann dimoun la." Ou trouv sa partikilarite ki ena la? Donk, se sa bann ti kiksoz la, ser frer, ser, ki nou bizin rode pou ki demin kan nou pe debout dan namaz, mem arive imam pa pe lir, nou pa pe tro konpran, me selman nou pe kone nou dan rakat spesial la, wi, non? Parski ki li swa waladdallin, amin, ki li swa wansurna alal qawmil kafirin, toulede Allah reponn nou, wi, non? Me dan ki soura ankor ariv sa? Sa se partikilarite ki'nn arive avek nou azordi, alhamdulillah, dan deziem rakat. Me pou nou termine, nou pran dan premie rakat, brievman, ser frer, koumansman Souratul Baqara. Kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe introdwir li devan nou. Donk, kan li pe introdwir li devan nou, ki li bizin explik nou aster? Li bizin explik nou, twa, to enn dimoun, to enn krwayan, twa. Ale, mo koumans par twa. Mo koumans par twa. Letan ou'nn vini, ou'nn rant dan klas. Misie, bann dir nou kouma to apele? Ki laz to ena? Kot to papa ki travay? Ale, vinn la. To kone, ofet, nou koz, nou koumans ar li mem avan. Sinon, eski li kouma li vini? To kone to kamarad la, sa ki to pou asiz kot li la. Me, koumans par mwa avan. Donk, lefe ki mo pe koumans lir Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, premie deskripsion ki pou amene, se kisannla? Se bann krwayan. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaib." La, Allah subhanahu wa ta'ala koumans dekrir bann krwayan. Toutswit, mo fer li konn so rules and regulation. So rules and regulation, se kwa? Selman gete, pe fini dir twa la. To pa met iniform, to tay seve sipa ki ete, to rant an retar, la to pou gagn problem. Toutswit, Allah ki dir nou, "Innal ladhina kafaru", bann kafir. Inn koz avek li la, answit fini dir li, gete, selman si to pou fer kouf, to pou dan lanfer la, hein? "Sawa'un alayhim a anzartahum", mem bann la pou vini, pou vinn averti twa. Mem to pou al get sipa kisannla pou vinn tir twa, to pa pou kapav fer nanye sa, hein? Donk, deziem, lor kafir, Allah subhanahu wa ta'ala koz zis de ayat. Koz zis de ayat. Toutswit, lor sink ayat, li koz lor bann krwayan, lor de ayat, li koz lor bann kafir. Toutswit, Allah lor ki koze, ser frer, ser? Lor bann ipokrit. Lor ipokrit, Allah subhanahu wa ta'ala koz plis ki 15 ayat. Vedir ki sa ki pli grav alor? Lakoz sa, kan li'nn vini premie fwa, letan mo'nn fini fer li konn ki bann kiksoz et demande depi li, si li pa ekoute, ki arive, answit mo koumans dir li, ekout mwa aster. Dan sa etablisman la, to pou gagn boukou move frekantasion. Ena boukou sime sove. Donk, ki pli grav alor? Sa ki mo'nn dir li la, to bizin obeir. Aster ena de fason to kapav dezobeir mwa. Swa to pa ekout, sa li zis kafir, oubien si to vinn parmi bann ipokrit. Ipokrit se kwa, ser frer? Ipokrit se pa li koz ar mwa, apre li pa koz ar hennla, apre deryer ledo mwa. Sa pa apel ipokrit sa. Ou kone lakoz belser la, yer li pa'nn koz ar mwa, yer, on di mwa, letan li trouv mwa, li riye. Sa ki ipokrit sa, yer pa ti koz ar mwa. Pa sa ki apel ipokrit. Pa lakoz to'nn gagn problem ar li, vedir li enn ipokrit. Enn ipokrit, se enn kikenn ki li amenn sa limaz de lislam la. Li montre ou, li vinn dan premie saf, me andan li, li pe atann kan sa bann mousalman la mor. Kan, kan, kan? Kan sa bann mousalman la fini? Kan eski mousalman pou aret gagn lareisit? Sa ki apel enn ipokrit. Sorry, nou dir li dan enn lot fason, hein, e kouma zot kone, parol d'Allah, enn kiksoz ki vre, li res vre, pe anrezistre, ena ki pe ekoute so lakaz direk la. Kan ou dir zot mont lor kamion, nou tou Morisien, nou tou mousalman, nou. Me selman deryer so ledo, li vinn koup lot moun la. Sa bann la ki bann ipokrit la. sa bann la. Ou dir, parfwa li kapav vinn dan enn form kouler rouz, parfwa li kapav vinn dan form kouler ble, kouler zonn, kouler ver, kouler mov. 12 kouler ki ou ena dan bwat kouler la, zot vini sa bann la. Donk, sa ki ou, pa enn frer lakoz li gagn problem ar ou, ou dir, sa ki enn ipokrit sa. Non, pa fer koumsa. Pa ziz li dan sa fason la. Enn ipokrit, se enn kikenn ki pa kontan mousalman la, li. Li pa kontan mousalman la, li. Me selman, swadizan, wi, nou tou bizin fer travay. Fos. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena sa kategori dimoun la. Allah subhanahu wa ta'ala dekrir pli boukou bann ipokrit ki fer, parski innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sa bann la, zot pou dan pli fon lanfer ki ena. Zot mem pli grav ki ena. Ena zis trwa kategori dimoun lor later, ser frer. Pa konsernan relizion, me kategori dimoun, lapersonn. Swa enn krwayan, dan krwayan la, li kapav dezobeisan. Bon, li ena enn mankman, li kapav dezobeisan. Me selman li pa kapav koz swa li ek so profet selman. Pa koz swa li ek so profet, sa la to pe mal fer sa enn fwa la. Answit, ou gagn bann non-mizilman. Answit, ou gagn trwaziem, bann ipokrit. Li kapav mem dispoze met enn bone. Li vinn asiz ar ou, bat ou bis, mem bis la so larou plat tou, li bate mem dan iftar li. E twa to pe fier. Kone kisannla ki vinn manze kot mwa? To pe kone kisannla to'nn invite, malin. Komie koumsa santi li fier. Mo'nn fer li met bone, ki kan li met bone la ki'nn arive? Sa bann la pli grav ki ena. Se pou sa, pou nou termine, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki fer touletan li donn nou bann sign ipokrit pou nou pena sa dan nou. Zame li donn nou bann sign bann non-mizilman. Ki ti ena, li dir, parmi bann sign ki enn dimoun vinn enn non-mizilman, exsepte ki li tir sa dan li. Zame Leprofet dir sa. Me selman li'nn dir, parmi bann sign ki enn dimoun li vinn enn ipokrit, osi lontan li pa tir sa dan li. Kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa dir, parmi bann ibadat ki pli lour lor bann non-mizilman? Me li dir, parmi bann namaz ki pli lour lor enn ipokrit, Fajar ek Esha. Vedir dimoun la, li pou fer namaz la, wi, non? Me selman andan li ki ete, parski pena sa namaz la. Fer bien atansion aster. Kifer? Nou vinn dan deziem kategori la. Deziem kategori ipokrit la, se kwa? Se sa krwayan la. Alalong, atraver so bann dezobeisans, li osi koumans vinn ipokrit. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan li koze, li koz manti, kan li promet, li kas so promes, kan fer li konfians, li trair sa konfians la. Namaz Fajar, namaz Esha, li lour lor li. Ser frer, ser, an dot mo, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li amenn enn liv konsernan leker, ladan li sit anviron 70 sign de lipokrizi. 70 sign de lipokrizi. Nou fer nou enn devwar, nou gagn sa liv la, parski ena li an angle. Zis pou ki Allah protez nou. Nou pran enn dernie sign, ser frer. Nou kone nou dan lafin Ramzan la. Enn ti zefor plis ankor, me inshallah, kouma nou dir devan Allah, nou pa perdi. Nou pe asize dan masjid la, nou pe koze, ki li swa pou dinn oubien ninport kwa. Namaz inn fini, nou asize par deryer, nou pe koze, apre Magrib. Kan la? Apre Magrib. Koze, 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 ki posibilite ariv nou la? Epi swiv, mashallah. Se ki azan Esha donn ar nou? Wi, non? Ayo! Mo ena pou sorti. Ki to ena pou sorti? To fer Esha la mem aster. Parski bann sign ipokrit, se ki enn dimoun tann azan dan masjid, li kit sa masjid la, li ale. Parmi bann sign de lipokrizi, enn dimoun tann azan dan enn masjid, li kit sa masjid la, li, mem to pou al fer li lot plas, to ti bizin fer sa isi, parski isi ki'nn fer apel a twa. Li pa vinn zis dan move kote aster. Parfwa, krwayan ki nou pe bien, ser frer, konbien fwa pou arive nou kapav tom ladan? Nou pe koze dan masjid, apre Asar, inn ariv ler Magrib, apre Magrib, inn ariv ler Esha, azan donn ar nou, mo al lakaz enn kout vit vit, to pa gagn drwa al lakaz aster. Azan inn done dan sa masjid la, to oblize fer Esha la isi mem aster. Donk, sa kouma nou finn dir, ser frer, zis pou nou pa panse zis dan lot kote aster, e osi pli inportan, zis pou nou fer enn zefor, nou retourn ver sa liv la, afin ki nou konn, ki Allah protez nou. Enn, nou bizin konn lemal se kwa, answit nou sers proteksion kont sa lemal la, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont lipokrizi. Ser frer, ser, nou koumanse. Yer dua ki nou finn pran, ki nou finn dir an trwa parti, letan nou get lor deziem parti, se kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "Allahumma ati nafsi taqwaha, wa zakkiha, anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha." O Allah, Donn mo nafs, donn mo nafs so piete. Wa zakkiha, pirifie li. Anta khayru man zakkaha, tomem meyer ki kapav pirifie sa. Anta waliyuha wa mawlaha, tomem so propriyeter e tomem so protekter. Nou pran li. Allahumma. Sa, alhamdulillah, nou pase lor la, vedir mimul jam, li rant dan le nom Allah ki anglob tou nom Allah. Ati. Vedir se enn demann. Kan li sot depi anba, li al ver lao, se enn demann. Kan li sot depi lao, li vinn anba, se enn lord. Kan li sot depi enn dimoun mem nivo avek mwa, se enn konsey. Mo dir twa fer sa. Letan gete sa dimoun la parey kouma mwa, mo frer sa, mo ser sa, donk sa se enn konsey. Me kan li, li pli gran ki mwa, li dir mwa, sa apel sa enn lord. E kan mwa mo dir li, mo pli tipti ki li, sa se enn demann. Donk kan nou pe demann Allah, se enn demann. Nafsi, mo nafs, mo nafs. Nafs se kwa? Se sa kiksoz ki rant alinteryer de mwa la, ki fer mwa vinn vivan. Samem ki nou apel rouh dan lot fason. Samem ki nou apel li rouh. E se samem ki nafs, mem kiksoz sa. Kan li rant dan mo lekor, li fer mwa vinn vivan. Se limem, ser frer, ser, ki insit mwa swa pou fer bon, swa pou fer move. Li mem sa. Tou dimoun ki exist lor later, zot tou ena enn kote bon, zot tou ena enn kote pa bon. Pran depi sa pli gran imam ki ou panse exist lor later azordi la. Ser frer, ser, et sir, li ena enn kote pa bon. Li oblize ena. Sinon li pa enn dimoun. Sinon li pena nafs. Pran sa dernie vakabon ki ou trouve la, et sir, ena enn parti ki bon dan li sa. Kouma nou konn sa? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa nafsin wa ma sawwaha", par sa nafs ki nou finn anbelir la, anbelir li la, "fa alhamaha fujuraha wa taqwaha". Nou finn met ladan so kote fujur, so kote pa bon, imoralite, wa taqwaha, ek nou finn met so kote taqwa. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki sak dimoun ena so kote bon, so kote pa bon. Kifer nou presiz lor la pou nou termine pou azordi, se, ou kone parfwa arive enn dimoun fer enn erer anver mwa, enn erer, enn erer. Anver kisannla? Anver mwa. Oubien li'nn fer enn erer, enn erer. Lakoz sa enn erer la, mo fann sa partou, mo fer tou dimoun degout li. Li pa enn problem sa, hein? Li enn problem pou twa, lindividi ki'nn fer sa. Parski sa enn erer la, antan ki enn insan, li fer erer. Deziem, antan ki ena enn nafs, li bizin ena so kote pa bon. Trwaziem, ki kone samem erer ki li fer dan so lavi, samem tou leres tou bon ki li'nn fer. Ki to pou al reponn kot Allah? Konbien dimoun kapav inn fer enn erer, sa enn ki li'nn fer la, samem erer ki li'nn fer lor later sa. Sinon, apar sa, li fer tou sa ki bon. Ki nou pou al reponn kot Allah? Konbien koumsa, ser frer? Zis par sa enn erer la, nou'nn fini, kouma nou dir, ant parantez, gat limaz sa dimoun la. To kone ki li'nn deza fer sa? Ofet, enn sel fwa li'nn fer sa. Ki lane to pe koze la? 1900 lontan. 1900 lontan, li'nn fer enn aksion. Azordi, an 2019, twa to pe demann Allah pardon, Allah pardonn twa. Li, li demann Allah pardon, Allah pa pou pardonn li parski li'nn deza fer sa. Kouma nou koumsa? Kan sa mindset la pou sanze? Kifer kan nou get enn frer, kan nou get enn ser, apre Ramadan, nou pa dir, "Mo trouv twa koumadir enn fey blan, Allah inn fini pardonn twa tou. Mwa pou kapav rekoz to erer." Nou pa ti kontan kikenn get nou koumsa? Kifer nou pa get enn lezot koumsa, ser frer? Kifer kan nou get lezot, nou trouv zot pese lor zot latet, e nou atann kan bannla get nou, trouv zis nou bann bonn aksion lor nou latet? Eski nou trouv sa enn zistis depi Allah? Kan mo get mo lezot frer, mo lezot ser, sa mo trouv tou pese ki li'nn fer. Me mo oule kan zot trouv mwa, zot trouv tou qiyam, tou siyam, tou bann bon aksion ki mo'nn fer, tou hajj ki mo'nn fer, tou bizin lor mo latet. Pa fer sa, ser frer. Fason ki ou ete alinteryer, Allah pou reflekte samem lor ou lexteryer. Pirifie nou alinteryer, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou pou pirifie nou lexteryer. Lindi, inshallah, nou kontign avek sa dua la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.